Lahelo agari ta ethengpi laplo, ilitum a-Karbi atum agari. A-glass ana thenglaplo yo. Jo, avepinlo. Lahelo agari. Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi akhei pangtang nangma! Karbi akhei pangtang nangma! Karbi akhei pangtang nangma! Parong aso aphan tharle noi! Parong aso aphan tharle noi! Ilitum non kachito, laso kachito, laso kachito, pa kachesong abangke, melen mep chok, chokche. Chokche veklo. Ilitum akangsai along ithik, ilitum jok man ithik, moron thit, ilitum lapuson kachesong, akesung bangpho phit, ya ji aphan abangke, arjap thit pen, kengkam chedor thit khang kang. Apotsi, penap abangke ilitum abang, kechengsi angkunglo labang itum keklem kelang kachesine abangke. Tebok terai arat atum do-an thurpak pen. Pilu Jengkha Phelangpi pen chenglok dak rat thurpak pen itum dak chesong ni kopi man jilo. Mate rat chitu de jima. Tonang ko. Nomor four dak si rat chitu telang, tang kita me kapek lam pen chehang nang rat hai belum. Mana ilitum kopi keklem mesti ilitum mathai lo rat atum. Rat atum nanglitum lamthe ra chepachoi tha, nanglitum lamthe ra paklang tha, nanglitum abidi, anuttin kachini, anuttin kethek, anuttin kamatha si kaprek konsi nanglitum ahin pen koson kopi klem itum nanglitum kamatha kachisi tu. Dalo ingsai vek nangpo mane la, ingsai chiti ke bang mane chetong thip nangpo, kaita mane ladak do nangpo, chetong thip nangpo. Ladak hithi abangke pachingkir klak khang jang abang si dak klem nangpo. Pachingkir klak khang jang sitame itum ke non itum lang nang pulo tangte aphong tin Karbi Anglong kangkir, aphong tin itum jong hele Hemprek amen pen ingkir, ba kachesong amen pen ingkir, son suri alam pen itum ingkir pusi ladak ke kangkir kedim lo. Kaita juiphun. Lasi ahut si ke ingkir nai pu kachesong ke si itum si kevang sa sharing suru ke ahut si ke. Laso apotsi non abang ilitum pen abangke ningve kachesong laso angthun abang pen abang puthot rat det kapangrum abang nanglitum abidi koson si kapangrumji ma, koson si rat kether ma, koson si kethanji ma. Adong ti dak diklem tokha di dak dikring pen chenglok Phelangpi, Patorong, Biarong, Pilu, Jengkha, halo pen ko-an si nangbarji. Te non apor jongsi kangsam bilang la-an apor ang dengan ingsam bi dojoi pu tangte labangke monon thik ke ilitum non bang throksi nerkep aringso adim ke bang apharo suri si mo aringso pu. Lasi laso along abang katuve do-an ta nanglitum. Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi Anglong long live! Long live, long live! Karbi akhei pai nangma! Pai nang, pai nang! Karbi akhei pai nangma! Pai nang, pai nang! Go back, go back! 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 এই ভোটাৰ লিষ্টৰ কাটি দিব, কিবা কিবি কাটি, নাম কাটা দিব, কিবা কিবি বহুত মিছা প্ৰপাগাণ্ডা হৈছে। গতিকে এইবাৰো মানে মিছা প্ৰচাৰ এইবিলাক। একো PGR, একো এভিকশ্যন নহয়, আপোনালোকে চিন্তা কৰিব নালাগে, হা? যেনিবা ছাৰ, প্ৰত্যেক ইলেকশ্যনত আহিলে ছাৰ, যিকোনো দলে হওক ছাৰ, এইটো PGR-ক এটা মুদ্দা লৈ পেলাই সদায় আমাক মানে PGR-ত বসবাস কৰা মানুহ। কোনে আপোনালোক, নহয়, কোনে কৈছে? আপোনালোক, শুনক, শুনক, এক মিনিট, প্লিজ। আপোনালোকৰ যে PGR-ক কিবা এতিয়া ইভিকশ্যন কৰিব, কোনে কৈছে? কোনো কোৱা নাই ছাৰ। জাষ্ট আমি ভয়ভীত হৈছো ছাৰ, গতিকে ক'ব নালাগে। আপুনি প্ৰেছ মিডিয়াত আপুনি জনাইছে ছাৰ কি পাট্টা নথকা এৰিয়াত বসবাস কৰা মানুহৰ এভিকশ্যন হ'ব ছাৰ। গতিকে নহয়, পট্টা মানে আপোনালোকে বুজা নাই। মই কৈছো প্ৰেছ মিডিয়াত, যিবিলাকৰ নাগালেণ্ড border, inter ষ্টেটৰ বৰ্ডাৰ, যিবিলাকৰ ডিষ্ট্ৰিক্ট যিবিলাক আছে, লাংকাইজান এৰিয়া, তাৰপিছত যিবিলাকৰ মেঘালয় এৰিয়া, ইয়াতো আপোনালোকৰ বৰ্ডাৰ নহয়। আৰু শুনক, ইয়াত যদি কৰে যে মোৰ সমষ্টিও আছে, মোৰ সমষ্টিটো তাতে PGR বসবাস কৰা আছে, আৰু এনেকা খনসিং হাৰখাদো আছে বা এখেতৰ সমষ্টি আছে। আমি আশা কৰোঁ ছাৰ কি আপোনাৰ অহা দিনবোৰত মানে হ'ব, হ'ব, একো নাই। ৰীণা আৰু পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন দিব ছাৰ। হ'ব, হ'ব, ছাৰ।